¿Y cuándo la programaría? En un par de horas. Una enfermera ya aviso. Gracias. Vas a remandarme el vuelto pavo de Navidad. Señor. Vas a estar bien, tranquilo. Tu papá se quedará contigo. De hecho, oye, ¿podrías traerme un par de dulces? Creo que voy a esperar mucho. Claro, hijo. Megan, ¿no quieres decirle algo a tu hermana que te hizo cerveza? Espero que lo mueva. Bueno, tienes que, para recortarlo te vas aquí hasta el final y te vas aquí y empiezas a recortarlo así. Y así es donde quieras. Y ya. Y entonces aquí le puedes quitar el sonido, poner el sonido original o quitar el sonido. En esta se llama CapCut. Aquí puedes medir la velocidad. Aquí. Y así, fíjate aquí. Así vas a hacer que vaya más lento. Pero si lo subes hasta acá arriba, empieza a ir más rápido, así lento. Y entonces así puedes hacer y ya el video se hace rápido o lento como tú lo quieras. Y aquí puedes hacerlo normal, o sea, normal como siempre es. Puedes hacerlo súper rápido o puedes hacerlo súper lento. Ay no, se trabó. Aquí lo vas a speed normal, así. Aquí y aquí le puedes medir el volumen de la canción. Déjame bajo tantito que si te va a salir súper fuerte. Pero aquí lo puedes poner. Así lo puedes poner. Y aquí, aquí abajito, puedes poner cualquier audio. Y así. Bueno, y ya nada más para los que piensen que va a salir feo, no se van a meter aquí, no van a moverle nada. Nada más van a esperar a que descargue y tiene que ir esto hasta acá, hasta el final, hasta el otro lado, ya que esté todo con color. Y ya, va a quedar su video. Y ya después van a meterse a su galería. Y van a ver que ya va a estar aquí su video en cámara. Aquí va a ser su video. Y aquí son todos los videos que he hecho. Ahí está. No, eso no lo vieron. Bueno, mi cabeza. Pues gracias por ver y gracias por los 40 subs. Adiós.